it because you want to change not to speak to me now because I've told you that I'm recording? But because you told me that you're going to speak to me now, but I should not record. Yeah, but if there's nothing to hide, let's continue the conversation. He didn't want me to record the interview, so he said he's going to write now the responses. Okay. Yeah, because thank you. Really appreciate it. Yeah. Thank you for coming. Thanks, brother. Yeah, sure. Thank you. Nice to see you. Let me just call you and find out. Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Akuluakulu ineyo ndikapanda kupanga report nkhani iyi tisana ma-update akubwera komano ndikayamba kupanga ndikakanika kupanga report nkhani iyi ndizimva kulephera kwambiri chifukwa nkhani iyi yandikhudza, especially ngati munthu komanso ngati Malawi, nzika ya Malawi, nkhani yandikhudza kwambiri. And ndikudziwa okay nkhani iyi inambira kufufuzidwa kalekale komano patuluka nkhani 2 days ago, patuluka nkhani imeneyi kuchokera ku platform of investigative journalism PIJ Malawi ndi bungwe la za journalism la za utula nkhani komalo lofufuza la loima palokha. Bungwe limene limafufuza china chilichonse. So information yonse imene ndikupatsani pano ndio ndina kuti akamba ndiwo komanso ineso napangaso checks pang'ono kupeza ndithu mapoints angapo just to verify, just to check. So nkhani ili pano kwambiri ndio ndina kuti pali mchitidwe wina wake umene anthu mzipatala zaboma zikhoza kukhala kuti akufabe anafako koma pano pakhoza kukhala kuti akufabe chifukwa cha mchitidwe umenewo. Mchitidwe umenewo ndi wotani? Anthu makampani ena amene amagulitsa mankhwala, okay, kuuza anthu ogwira ntchito ku magawo ku pharmacy ngati ku Queen Elizabeth, example ya ebwera mu nkhaniyo ndimeneyo, ku Queen Elizabeth kucha kumuuza munthu umene kujako ogwira ntchito umene kujako kuti awapatse mankhwala, awagulitse ndi awapatse mwa awagulitse mankhwala a expire mane kuti. So ye uja kutenga mankhwala aja wakukola wonse ndi wagulitsa kuba kampani amene aja ma pharmaceuticals, right? So makampani aja chimene mapanga chonena kuti si makampani wamba, ni makampani akuluakulu amamatula ma sticker ta expert ija ndi kumatatawo kuti aone kuti mankhwala aja adakalipo kuti uthogwisa ntchito sa expire. Komano chinthu choopsa kwambiri nchonena kuti amene anthu wawawa kumene amakapanga supply mankhwala wawa kumene amakagulitsa ndi kuboma. So boma limagula awa mankhwala awa anthu awawa kuagula ndi kuwayika mzipatala za boma. Even kubwela so Queen Elizabeth komweko, ku Mzuzu, ku Phalombe, akuti pakana ku Malamulo, right? Zimina mapanga. Okay. So poyambirira should be 2013. Company aichwa zina from Galaxy Pharmaceuticals. Aichwa zina mwenyewe. Panapana isintha zina kuti ndi GPSL company. So saizi ndazitenga kumene koko. Okay. Nthawi nake mkunzimba mankhwala a expire amenewa anagulitsidwa ku chipatala chimene chichi
so atagulitsidwa anali ma antibiotics kuwapatsa azimayi oyembekezera. Zinapezeka kuona kuti zinapangidwa zinadzetsa ana obadwa okwana 5 or 6 kumwalira chifukwa cha mankhwala amene amapatsidwa awa expire. Okay, issue 1. Issue ina 2022 2023 pali nkhani yakhuza ndima insulin. Insulin ndi chani? Kwa anthu amene ndithu amadwala nthenda ya sugar, diabetes, amakhala ndi insulin, mankhwala amene amabayacha kapena kuyika kumalo wa mthupi mwawo. So zinapeza kuona kuti mankhwala amene achaso pali umboni wokwanira ono kuti mankhwala aja anakatenga ku Queen Elizabeth koma expire. Mankhwala aja anatenga nkwamba so nkupita kwawo ku makampani amene amagulitsa mankhwala awo ndikuwapanganso share mankhwala aja kuwagulitsa kuwapanga supply nzipatala za boma zokwana 4 or 5. Zinapeza kuti zinapanga worsen condition ya anthu odwala. Nkhani inafika poti yamba kufufuzidwa. Pena pake sipali bwino. Mankhwala abwanji. Wafufuza nkupeza kuti pa nthawi imene nkhani yakula kunzimba kumene kunamwalira ana kuja mankhwala aja kungura asowako kungosowa mafailo amene amagulira mankhwala aja ose kusowako kumene kuja kunzimba kuja. You understand? Anawo chawo anatani mene ngono zi panali mphamvu yochoka kuti chifukwa anakazitenga zonse ndiwombone fazi ndizopanda umbone nkhani singapasi nguzowa kali zimene zonse mafailo akuti asowa kwambiri kabiri kose. So company imene iyi imene machilo the Galaxy Pharmaceuticals panopa ndi GPSL yagwidwa kawiri pa ntchito umene uwu. Funso why sikutsekedwa? Akuti nkhani jatafika ku PMRA. Okay, imene bungo tulo yang'anira za maujin medical regulatory authorities zosazizwana mzikoni medical zokuti apo kutana pora amakhandudi ndo ukulu even otani otseka. Recommendation ya mlandu umene uwu chibalo chake amene kuti makampani angotsekedwa instead anango apatsa warning kungolemba kwapatsa warning. Mukafukufuku umene wapezeka apopo enda panga cheki alemba kwana kuti actually pali ma allegations zilipo mboni pali ma allegations kuti akula kumene ko anandra yani Caterpillar wa 60 million. Not Caterpillar, sorry, not Caterpillar. Katangale 60 million. Chabo kuti palibe confirmation ndi allegedly. Komanso akuti panali mmodzi wandali wankulu from the ruling party nanalemba kuti MCP. Ana amene yoyo ndamene ndithu anauza amapanga pressure kwa auza anthu kuti ayipange drop, they should drop the case kuti mlandu uja usiya utaye. Mpaka zinapeza zoti nkhani ija inakhala ngati zizi. Koma uja amene anakagulisa mankhwala uja amene anagwira munthu ogulisa mankhwala uja kuchoka ku Queen Elizabeth uja amoja milandu yake iyamba pompano chifukwa anagwirwa ndithu. Achina PIJ Malawi ofufuza nkhani imeneyi anapita umene kujako ku Galaxy Pharmaceuticals ku GPSL pano pana chilo chonjo ukafufuza ufuna ukankhwali wankulu yanchani wankulu anawo zoti anambunguza kuti akulu tizikufusa ni mafunso koma tikupanga recording nkhani
I mean zimene zimakhala zovuta iwo ajanakana kuti ngati zizo kuti mupanga rekodi ine sindikufuna kuyankhula nawo. So interview jonakanika mpaka nabwerera ku anthu aja. You understand? So nkhani mwina mwake ndaona zoti yangopepuka kwambiri pa nthawi imene yabwera chifukwa yabwera mchizungu nkhanichi. Most of the times ndimona zoti chizungu chimapanga zinthu zambiri, chimachingiriza zinthu zambiri. Nkhani za serious kwambiri zimafunika zikwere mchichewa amalawa zimvetsetse and the action imene kuchitika. By the way kumapeto kwake anu ake a pharmaceuticals amene wawa nkhani yonse ayikana ayaponya mpini. So ndizodandaulitsa kuti izo zili choncho. Malawi ndikayandiliti komano ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti ma public hospitals muzipezeka zinthu za expire ngati zimene zonso. And kumapeto alemba kuti sitikudziwa awoti kwadziwa kuti anamwali awo 6 ndi amene wawa amene anapangidwa affected ndi insulin wa fake origin wa expire wanda amene wawa. Komano sitikudziwa chilungamo cha nkhani kuti kodi zinthu zimene zapha anthu angati zapanga affect anthu angati sakudziwa. Right? Remember tunaenda activist wina timamutchula pano anapita kuchipatala kongo mbaya basi napezati mwendo pakana wonse kutupa pakana anamwalira nawo mwendo ucha. Remember? Mukumbuke bwino. Sometimes maybe zinthu zake zimakhanga zimene za expire zimene zisi. Anyway, muli mwasema guys. Malawi cameras.